Täna oleme tulnud Viaston infra objektile, üks meie suuremaid kliente, kellel on siis palju erinevaid teedeehitusprojekte Eestis, kus nad siis teevad erinevaid teedeehitustöid. Hetkel olemegi siis Hüürualliku objekti lõigul, kus on meil tulnud meie uus pöördpeaga Sani ekskavaator siis tööle, millele me oleme paigaldanud 3D-süsteemi Leica. Siin on hea näide, miks meil on vaja 3D-süsteemi asuval klientidele, sellepärast et see teeb töö väga palju kiiremaks. Kindlasti see lisab ka tööle täpsust ja muudab ka ekskavaatori juhi jaoks kui ka projektijuhi jaoks seda teedeehitust siis antud hetkel mugavamaks. See on hea näide siis sellest, et kui on vaja mingi teatud kõrgusega kaevata, siis 3D-süsteem aitab seda väga täpselt teha ja see on hea näide, kuidas me näemegi kohe, et kuidas see kopajuht siin kaevanud on täpselt sentimeetri täpsusega vastavalt sellele, mida siis see 3D-süsteem talle näitab ekskavaatoris. Me sooviksimegi siis teada, et kuidas siis selle süsteemiga äraharjumine nagu aega võttis ja kuidas nagu sellega tööd teha on, et kuidas kommenteerite? Harjumine läks suht kiiresti ja tööd teha on väga mugav. Kõrguseid näeb kõike, kauguseid. Aga muidu oli sellega lihtne ära harjuda või ikkagist nagu kuidas sa hindad, et kaua aega võttis, et nagu saada aru, et täpselt kuidas sellega siis tööd teha? No projektipõhiselt sa pead omale selgeks saama, aga kuna alguses õpetati suht hästi, siis sai kergesti selgeks. Et mida sa muidu sealt ekraani pealt vaatad enamasti, et kas sa vaatad seal neid sügavusi või neid nurki või kuidas see nagu ekraaniga töötamine nagu aitab su tööd, et oskad sa seletada? Seal on väga lihtne, seal saad koppa jagada enam-vähem 3 sektsiooni. Sa tead, kui lai on sul see kopp seal ees, siis mis varuga sa võtma pead, siis mul on näiteks pandud siin teejoon, siis kopp on seal ääres ja siis mul ongi piisava varuga kaevan sealt kõrvalt selle pinnas ära täpselt selle ekraani järgi. Ja koppa ise ma nagu otseselt ei vaatagi sel hetkel. Eks põhimõtteliselt nagu kulpi nagu ei peagi nägema, et seda tööd nagu mugavalt teha, jah? Põhimõtteliselt küll, jah. Põhimõtteliselt ei pea? Ei pea, jah, niimoodi otseselt vaatama. Põhimõtteliselt, kui teil on vaja seda 3D-süsteemiga ekskavaatorit ja teile tundub, et lihtsalt ei ole võimalik teha mitte kuidagi seda objekti valmis niimoodi, et lihtsalt ei ole seda täpsust, mida see 3D pakub, siis meil igatahes on pakkuda tänaseks 3D ja pöördpeaga suuri ja väiksemaid masinaid. Nii et kui teil on vaja sellist masinat, helistage meile Storenti.